Nkwasuma makumu wakata no. Okoye. Ojo. Kanda wo na okokata. Kata. Ya kasa. Akoble we me na na haka. Ma who fast in come so abo. Tell what to we serious. Mama ni. So can one was say problem. Me koya na me hu ba bia me hwe na me no me side transfer. Ako Kuwait. Sogre kaboki. What? Me ko from Qatar to Kuwait. Uja kuma so akota Kuwait. What my bread? My bread what? What? Ni dia. What thing ko so akoma premier dia ni ma for do what? Nyanya me na ma sawa foundation. It is someone from the rescue me. I'll tell you all tomorrow. And then 3 days. Me tell you one me who news so my rescue Ghana for baby. Now count. It is a quite a point to na ya can. And ya dia ya can say obi pa ya yanti and a yako. She so about to any man no me trains. Jail ya did the tobacco free na kabak. Me ni na da jail. Akola keto we su da jail. Eti kro ni ya dia we this summoning yama e pie kro no so no. Enya dia me dia me wo tete me. Enka kan ni nkwa kasa bisa 20 no nkom ko obi anko bi. Because amane me ma konku e wo ho amedi jam me no wo kasa no. Wo bisa Ghana fo na wa ha na obi abeka ma asema kire. Da bia me kam. Ipiro lo control. Itu bi da. Timinua, e me waso mo ma hele ma talk. Na ma wakoma mu nyamre se dichotomy. Na mo wadwene mu nyamre se le mo le. Na mo bi metra radio so. Entwa wan bi one information. Na nkofa wo kakra wo da ho no emre ni ni. Na ontam nkosi ogia country bi. E ma nkoya akoa entete atantade ne anyanyade. Se ewo esogu ho no ma. Eso fo na busuafo. E na oyire na oma edi kapo ekobuo no. So my dear fellow Ghanaians, let us all support Sawa Foundation and say no to Kilolo Akonto. Big boy Wizzy, big boy Wizzy, fine boy. Onyame tuame, me to me boy Why am a big boy Wizzy.